Яшланы садикге берип, школагъа берип, мадрасагъа берип, къутулуп къалып болмай ата-ана. О садикге баргъанча сен яшынга уьйретмеге тарыкъсан, садикде оьзюн нечик юрютме герекгенни. Школагъа йибергенче яшынгны уьйретме тарыкъсан, нечик илму охума тарыкъ, муаллимлеге нечик эдеп этмеге тарыкъ. Бир зат да уьйретмейли, йибересен яшынгны, сонг артда гюнагьчыланы къыдырасан, гюнагьлыланы къыдырасан. А садик булай уьйретди, школа булай уьйретди, мунда булай уьйренди. Я онда уьйренме тарыкъ тюгюл яшынг, сен уьйде уьйренме тарыкъ яш. Яшынгны сен уьйретме тарыкъсан. Тарбия береген заманда лап да уллу биз яшгъа уьйретмеге тарыкъ зат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айтгъан бир гьадис. «اتق الله حيثما كنت». Аллагьдан къоркъ, къайда болсанг да. Шо зат бизин оьзюбюзню юреклерибизде де болма тарыкъ. Ва шо бизин юрекден яшларыбызны